Ass-akini, bien sûr, akken teẓram, d ass aneggaru n le bac, ifuk le bac, yessuli le bac. Dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, azal n 19900 uwac i yesɛeddan le bac. Nettmenni-asen ad rebḥen, bien sûr, un maximum, au moins, akken twulef la wilaya n Tizi Uzzu, tettas-d d tamezwarut daymen di le bac. Nettmenni ula d aseggas-akini, ncallah, arrac d teqcicin, aṭas n teqcicin i yesɛeddan, 11000 par rapport ar warrac. Donc, c'est une équivalence importante. Donc, tiqcicin d warrac yesɛeddan le bac, nettmenni-asen, ncallah, ad rebḥen. Aql-i xeddmeɣ-awen-id le direct akini, rrif n ubrid, dakini deg balcon, i Tizi Uzzu, i d-tettwalim akkagi. Tecbeḥ, tecbeḥ ass-akini, d ass lɛali, ɛla kulli ḥal. Yebbuḥra kra lḥal, globalement, c'est acceptable. Jusqu'à présent, mazal anebdu akya ur d-yewwiḍ ara. Mais yetteddu-d, yetteddu-d, tetteddu-d tizit yid-s, tetteddu-d, bien sûr, lḥamu diɣenni, la climatisation, akked wayen yettabaɛen. Voilà, kul yiwen amek ara iqabel tilufa. Donc, nniɣ-awen ass-agi yessuli le bac, mi ifuk le bac. D acu kan, malheureusement, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, ffɣen-d iḍelli, yeffeɣ-d un cas trici, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, suivant des communiqués le parquet, neɣ le procureur, dagi Tizi Uzzu, di la Nouvelle Ville, un cas ṭṭfen akka yetrici, enfin, supposé trici, akken qqaren la présomption d'innocence, il faut pas yiwen ad tt-yuqem jusqu'à ma tɛedda l'affaire en justice. Ass-agi diɣenni, sin les cas i d-yellan di Draɛ Lmizan, di Draɛ Lmizan diɣenni, sin les cas i ṭṭfen akkagi. Wid yettricin, bien sûr, lqanun d acu i d-yenna, yezmer ad tessiweḍ ad yekcem yiwen ar lḥebs ɛamayen ar 5 snin, yezmer ad yettwaxeṭṭi, plus diɣenni ad ixelleṣ leɣrama gar 25 melyun ar 50 melyun. Donc la triche, c'est un, akken qqaren akken, c'est un délit, neɣ c'est un délit important i la législation tmurt n Lezzayer. Neḍmeɛ, ɛla kulli ḥal, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma. Ncallah kan, imahat ad yili yella-d umxalafen neɣ walan timsal amek. Ma tɛeddi la justice, dinna ara d-confirmer ma d ṣṣeḥ tella-d la triche neɣ tentative de triche neɣ akken d wayen nniḍen.